Helo a chroeso I fideo ar Vaps Touchcast. Felly, dyma ni ar ail fideo yn y gyfres ar Touchcast. A'r bwriad y tro hwn yw I ddangos I chi rai o'r Vaps sydd yn bosib ei defnyddio o fewn Touchcast. Felly, nech siŵr chi wedi gwylio'r fideo gyntaf yn gyntaf. Nawr, ewn ni heibio teitlau ac yn y blaen yn syth draw I Vaps. A beth ni am wneud felly yw I greu bwrdd newydd I ddechrau. Nawn ni new board, nawn ni hwnna bwrdd sialc hefyd. Lle na gyd wedi wneud yn mynd draw fan hyn I whiteboard, new board, a wedyn newid I fwrdd sialc. Dwi'n mynd nôl ar I Vaps, achos dyna beth dwi am roi mewn. Fe drio ni yn y fideo diwetha dangos un ar gyfer gwefan, ond yn anffodus crasiodd yr app. Felly trio ni eto, nawn ni rhywbeth fel drifflig, na ni trial y BBC eto, bbc.co.uk a trio ni'r tywydd na I weld a weithio. Clicio ni ar go, mae'n llwytho fan hyn, a'r bwriad yn y pen draw yw I roi y wefan yma mewn yn y fideo, sydd yn amlwg yn bwerus iawn os ydych chi am ddangos gwahanol ffynonellau yn eich fideo chi. Dyma fe wedyn yn llwytho, gallen hyd yn oed mynd i'n lleoliad ni felly, a dod o hyd i'r tywydd yng Nghrymych. Am y tro, dwi'n hwnna ddim yn weithio. Trio ni eto I Grymych. A mae'n gallu bod I unrhyw wefan yn y byd. Felly dyma fe'n llwytho. Beth dwi'n mynd I glicio ar wedyn ar y top ar y dde fydd Create VApp neu VApp. Bydd hwnna wedyn yn mynd yn syth mewn i'r fideo. A iawn fel elfen ryngweithiol. Felly dwi'n mynd I glicio ar hwnnw nawr a osgoi'r llwytho. A dyma fe nawr yn fy fideo I. Beth mae y gwyliwr yn gallu gwneud yw clicio ar y wefan na. Bydden nhw'n gallu clicio ar ble bynnag ar y wefan, mynd i'r wefan yna, gwylio'r fideos ac yn y blaen fel maen nhw'n dymuno. Felly dwi'n I recordio rhywbeth yn syth fan hyn drwy glicio ar whiteboard, dwi'n eitha hapus ar oren fyna. Dwi'n I recordio na drwy wasgu'r botwm coch ar yr iPad. Dyma Vapp sy'n gallu mynd â chi unrhyw wefan yn y byd. Sylwch ar y Vapp ar y chwith, fel gwyliwr, gallwch chi glicio ar y Vapp, mynd mewn i'r Vapp, mynd lan y lawr, crwydro rownd, gwylio fideos ac yn y blaen. Felly mwynhewch. Dwi wedyn ar gwasgu'r botwm coch I ffwrdd fel ei fod yn stopio recordio ar yr iPad. Newn ni nawr felly ychwanegu bwrdd arall. Eto newid ei sialc fyna. A beth newn ni yw edrych ar y Vapp nesaf, sef PDF. Os ydych chi PDF ar eich iPad chi, neu chi'n gwybod am gyfeiriad URL PDF o'r we, gallwch chi roi mewn fyna a bydd yna'n syth wedyn yn medru dangos ar eich fideo chi. Yn yr un modd gyda Dropbox, os ydych chi delweddau mewn fan hyn, dogfennau, unrhyw fel yna, gallwch chi roi nhw yn syth mewn i'ch fideo chi. Fe I fan hyn, jyst I brofi bod yn gweithio, cliciau ar hwnna, add to video. Bydd hwn nawr yn ymddangos yn syth ar y fideo. Na'n pwerus iawn eto, yn anhygoel bod yn medru gweithio. A dyma fe, na PDF oedd dyfu, jyst yn mynd I symud y draw yn neud yn fwy, di taflenni gwaith, unrhyw gyfarwyddiadau, beth bynnag. Allwch chi roi reina o fewn y fideos ei hun. Fe ai nawr I greu fideo newydd, bwrdd newydd fan hyn. Clicio ar plus, newid I sialc yn y cefndir, a wedyn fe newn ni ychwanegu Vapp newydd. Dwi'n mynd I gwared y rai o'r Vaps yma, dwi'n meddwl. Dwi'n mynd I clicio minus ar y top fyna ar y dde. Felly oedd yn syniad I fi recordio rhywbeth am y PDF na. Felly jyst clicio I record am eiliad. Mynd I gwared hwnna gyntaf. Symud hwn draw. Dyma ni. Defnyddiwch eich taflen waith I labelu lleoliad atyniadau ffisegol a dynol y byd. Iawn, lle dwi'n cyfeirio at hwnna nawr. Fe ai, gwared hwnna, newn ni roi Vapp newydd I mewn. Dyma ni. Fe drio ni gyda llaw, os ydych chi Instagram, chi'n gallu defnyddio ffotos hynny. Gallwch chi hefyd fynd I Google News. Dwi ddim am wneud gormod yn y fideo yma. Fe newn ni Google News.
A fe newn ni dangos y newyddion sy'n ymddangos ar hyn o bryd ar gyfer Cwpan y Byd. World Cup Rio newn ni roi mewn. Go. Na, mae dewis y live o fyw yma yw a yw yn fyw o'r foment yna mae eich gwyliwr chi yn gwylio'r fideo. Hynny, mae fe'n tynnu fe'n fyw o'r we. Dwi'n ni gadael ei ffwrdd am y tro. Yn wedi bod athro, chi am wneud yn siŵr bod chi wedi gweld y cynnwys o flaen llaw a bod y cynnwys hynny yn addas. Lle dyma fe yn llwytho. Lan fan hyn. Siŵr bod Suarez yn ymddangos na'r hwle. Mae dwi'n ni wedi, oce, add to video ar y top ar y dde. Eto nawr, beth na i gwared hwnna. Dyma ni ar newyddion yn fyw. Dwi'n ni recordio bach i chi. Sylwch ar y chwith ar y newyddion sy'n ymddangos ar hyn o bryd ar gyfer Cwpan y Byd. Cliciwch ar unrhyw ddolen a chrwydrwch lan a lawr o fewn y fap i weld mwy o'r newyddion ac i ddarllen mwy am yr hyn sy'n digwydd ar hyn o bryd. A dyna fe, maen nhw wir yn gallu clicio ar y dolenni yna, mynd i'r llefydd yna. Mae yna i brofi hynny i chi nes ymlaen os na grasiodd yr app. Fe ewn ni i ambell i fi app eto. Symud yn ymlaen fan hyn. Add a fap. A fe ewn ni i rhywbeth. Felly dwi'n ni glicio ar Twitter fan hyn. Mae'n ni'n gymryd ychydig o amser i lwytho. A beth mae hwnna'n galluogi ni wneud yw, hyd yn oed o fewn fideo, gallai eich gwylwyr chi i fynd i rywle ar drydar. Lle am y tro, dwi'n ni roi nghyfeiriad i ddisgu mewn. A go. A welwch chi'r bottom live o viewer, oedd hwnna'n galluogi eich gwylwyr chi i fynd yn fyw i drydar neu man hynny. Beth dwi'n gallu gwneud nawr i llwytho beth sydd yma nawr, wedyn add to video, ar yn dyma fe. A mae'n dangos felly cynnwys yn fyw o drydar ar hyn o bryd. Gallai ni hyd yn oed wneud e'n rhywbeth fel hashtag, edrych nôl dros hashtag dros gyfnod o amser. Felly dyna'r un trydar. Gwbl o apps eraill hoffwn i ddangos i chi. Fan hyn, mae yna rai cyffroes iawn, sef y gallu i ofyn cwestiwn. Iawn, gallech chi roi cwestiwn mewn fan hyn fel quiz. Ble mae Christ, ble mae lleoliad. Dwi'n siŵr pam mae'n ylfawr, sori, neith'r tro nawr, Christ the Redeemer. Newn ni roi cwbl o opsiynau, newn ni roi Rio de Janeiro fel yr opsiwn gynta, a newn ni roi Manaus fel yr ail. Wedyn, chi'n nodi pwynt sydd yn gywir, dwi'n credu? Ie, jyst clicio ar yr oren, a dyna fe wedyn chi'n gwneud preview. Dwi'n clicio fyna, a wedyn mae hwnna'n roi e. A mae hwnna wedyn yn mynd syth mewn, os ychwanegau e add to video, mae hwnna mewn yn y fideo nawr. Mae'n cael gwared yr un sydd yn y cefndir. Mae'n symud y draw yna. A bydd yng ngwylwyr i wir yn ateb hwnna yn y fideo. Fyddwn nhw'n clicio ar y bwtwn a wir yn mynd. Felly jyst i brofi hynny, dwi'n ni clicio ar record. Ar y dde fe welwch chi cyfrif trydari a'r sylwadau hynny dros amser. Croeso chi ymchwilio fewn fyna. Ar y chwith wedyn, dwi am i chi edrych ar y cwestiwn fyna ac i ateb y cwestiwn. A dyna fe, dwi'n ni ddangos rhai faps eraill i chi. Neu symud rhain am mas o ffordd. Lle dileu nhw dweud y gwir. Ac o fan y gormod yma, mae'r app yn crasio arna'n yn ffodus. Yn weddol rheoledd heno, sydd ddim wedi digwydd o'r blaen. Fedrwch chi fynd i dudalen Facebook, fel ych chi'n gallu gweld. Gallech chi cael rhywbeth o bleidlais yn y dosbarth. Gallech chi cael rhestrau lan a nifer o bethau. O ran social handler wedyn, mae'n dangos i chi ar y gwaelod beth yn union yw eich cyfrif trydar chi, neu eich tudalen trydar chi, so sai fan hyn, neu gadw fe'r trydar a roi mewn at eddysgyn. Bydd e jyst yn rhoi e ar waelod y dudalen wedyn. A dwi'n credu, os maen nhw'n clicio arno fe, mae fe'n mynd yn nhw i'r lle yna. Iawn? So mae hwnna'n medru bod
fyna ar waelod fy nidalen I. Dyma fi at eddysg 1. Eto, jyst I brofi bod e'n gweithio i hwnna. Ewn ni at adefap, i trio gael un arall cyn gorffen. Sylwch chi'n gallu mynd i'r calendar a I eBay ac yn y blaen, a hyd yn oed I Amazon. A fe newn ni orffen gyda yr un yn y canol fan hyn, Paul, jyst I ddangos I chi. Os ydych chi am adborth wrth eich gwylwyr chi o ran pa mor ddefnyddiol oedd y fideo neu unrhyw adborth o gwbl, dyma'r man I roi e. Iawn, rhowch chi fe mynd fyna a llwytho fe. Dwi'n ni adael am y tro ar y fideo yma. Dwi'n ni fynd I cancel. Nawr yn anffodus I ni, mae'r app fel dwi wedi sôn wedi crasio nifer o weithiau yn ystod y cyfnod o recordio. Felly na I ddangos I chi rai syniadau o ran beth dwi wedi defnyddio TouchCast I yn llwyddiannus yn y gorffennol. Mwyn I chi gael gwybod fel I orffen fideo, os ewch chi done ar y top ar y dde. A mae'n rhoi'r cyfle I chi wedyn. Welwch chi cyfrif trydari a'r sylwadau hynny dros amser. Croeso chi ymchwilio fewn fyna. Ar y chwith wedyn, dwi am I chi edrych ar y cwestiwn fyna ac I ateb y cwestiwn. Dyma fi at eddysg 1. Felly dyna fe eich preview chi. Yr unig broblem yw pam rydych chi wedi cyrraedd yma yna. Mae'n anodd wedyn I olygu eich gwaith chi. Felly cliciwch ar save video and project. Chi'n dewis wedyn eich thumbnail chi fel petai. Newn ni roi e fyna. Chi'n gallu symud ymlaen drwy'r fideo dechrau'r diwedd. Rhowch enw eich project chi. Newn ni just roi esiampl am nawr fel enw. A wedyn gyda'r description and tags, newch yn siŵr bod chi'n defnyddio hwn yn ddoeth. Dwi wedi bod yn tagio'r enghraifft ngwaith I gyda eddysg, fel bod hwnna yn gyffredinol, yn troi lan, gwedwch fo unrhyw'n chwilio am unrhyw fideo dwi wedi gwneud. Yn gallu fod sylwch bod fi hamdden, ysgol y Preseli, neu alw fe'n hamdden am y tro. Gallu fod yn ddosbarth penodol, beth bynnag yw e. Local neu public wedyn, local yw mae jyst yn cadw fe I chi. Public wedyn yw mynd yn gyhoeddus ar y sianel TouchCast. Dyna sy'n gret, mae'n lanlwytho'n syth i'r sianel yma. Os oes gennych chi, os disgyblion ydych chi yn naturiol fi eisiau caniatad. Ond os oes just chi yw llwch chi lanlwytho fe'n syth fyna, mae'n debyg I YouTube, ond just ar gyfer y tutorials yma, a mae yna opsiynau eraill wedyn o ran rhannu fe. Wedi chi orffen, sgroliwch lawr y gwylod. A dyna fe, iawn, mae mater wedyn o gallu rhannu fe yn gyhoeddus. Dwi wedi clicio'r share, ymddeiriadau bwtwn share ar y top ar y dde fyna cyn fi'n torri ffwrdd. A mae nawr yn lanlwytho, a bydd yna'n lanlwytho automatic nawr i'n sianel I ar eddysg, lle bydd bobl yn gallu dod o hyd I fe. Lle mae dy fi sianel gyda enw benodol. Mae yna un I ddeiryddiaeth, un I hamdden, mae yna un arlwyon yr ysgol, un I eddysg. Gyda chyfle wedyn I bobl I ddod o hyd i'ch fideos chi. Mae lle drwy'r app fel hyn, neu ar-lein drwy'r we. Iawn, allwch chi fynd I touchcast.com, dwi'n credu yw e. A wedyn dod o hyd i'r fideo fan ni. Mae'n just yn lanlwytho, chi'n gallu gweld pa mor gyflym yw e. A dyna fe. Cyn cloi, hoffwn fy nôl ych chi'r touch side, mwyn I chi gael chwilio am bethau. Felly, fe'n theori, os na roi mewn fan hyn, hashtag eddysg, a dwi'n newid e o'r teitl I ddisgrifiad. Mae hwnna nawr yn tynnu fyny yr holl fideos ni wedi creu o dan y faner eddysg, a sylwch mae reit ar y top fyna ar un I newydd greu. So awn I lawr wedyn, dwi am ddangos I chi enghraifft dda felly o'r defnydd o TouchCast. Beth nes I fan hyn oedd blwyddyn 2 ar 10 wedi bod yn defnyddio Google Drive I greu gwaith yn gyffredinol yn yr ysgol. O'n I am roi adborth I bawb o'r dosbarth yn ystod y gwyliau ar un camgymeriad neu un gwendid cyffredinol. Lle beth nes I oedd defnyddio'r fap ar gyfer gwefan, mynd â nhw'n syth I enghraifft disgybl. Sef ifan yn yr ystyr yma. Dyma adborth I chi ar eich gwaith ar atodiad 3, sef profil eich cwsmeriaid chi. A sylwch hwn rhyw fideo fyna, rhyw 4 munud o hyd yn tynnu sylw nhw at wendidau cyffredinol
a fel i wella ar ei gwaith fel dosbarth, a brofodd hwnna'n ddefnyddiol iawn. Yn yr un modd, nes i rhywbeth tebyg gyda disgyblion gyda'i holiaduron o'r SurveyMonkey, defnyddio'r fap ar gyfer gwefan, mynd â nhw'n syth i'r wefan a tynnu sylw at wahanol rannau. Diolch i ti am dy ddolen gywir. A dyna fe, am llawer enghreifftiau fyna. Dwi'n gobeithio dod o hyd i chi mewn eiliad o un sydd yn rhyngweithiol iawn, fel ein bod ni'n gallu gweld un gwych. Beth dwi am ddangos i chi fan hyn cyn cloi yw enghreifftiau o touchcasts bobl eraill. Os clicio ar un ar y gwaelod fan hyn i ddilyn y thema o gwpan y byd, fe sylwch chi ar fideo yn llwytho yn gyntaf. A dyma ddyn yn sôn am gwpan y byd. Dwi'n mynd i droi lawr fach i gliro. Na ges i ddech chi tu ôl i'r dyn fan hyn i ryw fath o ddelwedd. Mae yn siarad i mewn i'r iPad. Mae e'n ymddangos, mae e'n rhoi gwefannau lan fan hyn, lle just fap gwefan yw mae'n yn syth i URL lluniau. A dyna fe, dyna beth mae fe'n defnyddio drwy gydol ei gyflwyniad Mae'n cyffwrdd ar y botwm fap mwyn cael nhw i ddangos, a dyna fe. A drwy glicio ar hwn ar y gwaelod, gallai ddangos i chi tan o gyd mae fe'n neud, i roi reina i mewn iawn. Just web pages ydyn nhw, yn syml iawn. Cofiwch os ydych chi am help, os ewch chi draw i channels fan hyn. Mae yna le lle mae yna TC tutorials, touchcast tutorials, a mae reina'n wych. Mae nhw'n furion iawn, just beth eisiau arnoch chi i gael tutorials ar yr apau neu'r fapiau gwahanol. Pob hwyl!